Rintangan pasti datang menghadang. Cobaan pasti datang menghujam. Namun yakinlah bahwa cinta itu kan membuatmu mengerti akan arti kehidupan. Marilah sayang. Oh, dia sedang apa itu? Untuk nyan. Dedaaran kesukaan mémé. Ané panci gedé. Bisa makan sepuasnya. Iya, benar. Langsung ngaé jukut ayam. Ya, ceker ayam, sup ceker ayam. Suksma pisan. Nyanto. Sedang ngaé apa ditu? Goreng tahu, Mé. Suksma semengan ngaé bubur antuk mémé. Sing dadi kéto, sing dadi liwat tanpa tabi. Oh, bén dadi tabi. Awig mara ganti. Ya, mén, dadong, mayang cara ini. Tabi dong. Buin tabi, buin tabi, buin tabi. Nah, ngudiang to, Mé? Ngintuk. Ada bé siap. Ngintuk bé siap, anggon apa? Ya, mémé ka uma Odia harus magaé sapanjang mai dini, sing maan anggon komputer, ngintuk dogén, apang nyag. Apang nyag. Nyag. Kal anggon abon, kal isinan di bubur ayamé. Oh, yén kéto mémé. Lebih selag. Oh, nah, nah, nah. Suksma pisan, Odia ngaé dedaaran kesukaan mémé tumbén taun ini maan bubur ayam ané. Kan mémé ané ngaé ayam. Mara ngaé. Ada panci gedé. Mungkin mémé tambah, tambah, tambah. Dadi? Sing kéngkén. Lelah ampun, Mé. Mawali, Mé. Maka berbahagialah, sebab kita sengsara bila tak punya cinta. Rintangan pasti datang menghadang, cobaan pasti datang menghujam. Namun yakinlah bahwa cinta itu kan membuatmu mengerti akan arti kehidupan. Halo, halo, halo. Halo. Di Kecamatan Penebel nih. Penebel. Sing, ané ipi ané. Angsri, angsri. Angsri, sing, ané lan. Marilah sayang, mari silami agar mereka sepanjang hari. Jangan berkata tidak bila kau jatuh cinta. Terus terang sajalah, buat apa berdusta? Cinta itu anugerah, maka berbahagialah. Sebab kita sengsara bila tak punya cinta. Oh, rintangan pasti datang menghadang. Yang bisa kali ini, cobaan kali pasti anggon datang menghujam. Titip ini. Namun yakinlah bahwa cinta itu kan membuatmu mengerti akan arti kehidupan. Marilah sayang, mari sirami cinta yang tumbuh di dalam diri. Marilah sayang, mari sirami. Bila saja kita nyanyi bersama, tatapanmu membasuh luka. Oh. Judul itu satu, Mé. Sama. Tawang ada nih. Hah? Nah, udah ada nih. Cuman? No, kok anak King Kong nih? Ketut ada di ruang Angsoka sama Mimi dan jodohnya Dadong. Rikala nuutin pajalan kija né patut, ditu mara marasa. Ada sing kekena. Di hati mangipi ngalihane madan repi, makejang pada bareng ajak makedék makenyum, macanda sambil ngigel sami girang sami liang rasa makejang dadi angonnya mapadidi. Sing ada né gedeg, sing ada mamusuh, makejang pada Kénkén. Saget? Sing kénkén? Samian cocok madonor. Madonor. Getih. Yang penting tensi. Ada jalan mabates. Ngarepang idup mangda sami rahajeng rahayu, makejang pada bareng magening malila cita, sing ada nawang madan duka lara. Ayam, nanti berarti ya. Ané misi mémé. Ini. Apang, video. Apang ada komedi. Tahun niki juga DVD, VCD. VCD rekaman-rekaman yang dulu konser, video klipnya dua. Tidak nih misi, ini bocor isi gitu-gitu. Ah, misi kan jadi the best nih. The best gitu. Tiang di the best, sing the best. Misi Dadang Belog. Apa? Bapané. Bapané. Iya. Kata tidak, bila kau jatuh cinta, terus terang sajalah, buat apa berdusta? Cinta itu anugerah, maka berbahagialah. Sebab kita sengsara bila tak punya cinta. Rintangan pasti datang menghujan, cobaan pasti datang menghadang. Namun yakinlah bahwa cinta itu kan membuatmu mengerti akan arti kehidupan. Marilah sayang, mari sirami cinta yang tumbuh sepanjang hari. Marilah sayang, mari sirami agar merekah sepanjang hari. Yeah, marilah. Boleh ini, boleh, boleh. Nah. Boleh, sing nyak. Langsung lah, Ibu. Terus ngoyong dini di Sanglah. Pamit ya. Sing pasian jani Super Smooth. Bebas. Bebas. Ayo, capcus. Bisa mulai? Kados jero nih. Sama Mémé. Punya Mémé baru. Hah? Apa tuh? Kelihatan ya? Oh, di video. Mana bagus? Oh, nggih. Sung biu nih. Sung biu nih. Tada! Ané superstar. Aku tuh mana kan? Dadi angonnya mapadidi. Sing ada né gedeg, sing ada mamusuh, makejang pada bareng saling asah.